Пӗлтӗр Культура министерствин структури улшӑннӑ, спорт министерствинчен туризм тивӗҫӗсене куҫарнӑ. Ҫавна май тытӑмра тепӗр сектор йӗркеленнӗ. Культурӑри ытти улшӑнусене паян министерство коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ, иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш культурин Пушкӑртри кунӗсем, Чӑваш наци конгресӗн съезчӗ, Олимп вӑййисен ҫулӑмӗн эстафети. Иртнӗ ҫулта пулнӑ чи калӑпӑшлӑ мероприятисенчен шӑпах ҫаксене палӑртрӗҫ ларура. Пӗлтерӗшӗпе вара культура тытӑмӗнче кашни пулӑм хаклӑ пулнине каларӗҫ. Пирӗн мӗн пур ҫӗрте, кашни хулара, районта, ял тӑрӑхӗнче культура ыйтӑвӗсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Халӑхӑн культура еткерне сыхласа усӑ курмалла, культурӑна пулӑшассине вӑйлатмалла. Паян культура учрежденийӗсем хӑйсем те укҫа ӗҫлесе илме майсем шыраҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, грантсем илеҫҫӗ. Культура тытӑмӗнчи организацисем пӗлтӗр 104 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку 24% ытларах. Федераци бюджетӗнчен тата общество фончӗсенчен 45 миллион тенкӗлӗх субсиди илме пултарнӑ. Ман шутпа, йывӑрлӑхсем вӗсем клуб учрежденийӗсенче ытларах пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул ҫав дорожная карта мероприятисене планӗсене тултармалла пирки тӳлевлӗ мероприятисем ирттерме ялсенче йывӑртарах ҫав мероприятисене ирттерме ял халӑхӗн укҫи-тенки сахалтарах пирки-ши вӑл. Оперӑпа балет театрӗн балет труппи пӗлтӗр Германире, Швейцарире, Польшӑра, Австрире, Италире пулнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ вара чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе Турци тата Мексика халӑхне паллаштарнӑ. Хамӑр республикӑри концертсемпе спектакльсем те пысӑк шайра пулмалла. Ҫапла пултӑр тесе симфони капелли валли орган туяннӑ. Культура ҫулталӑкӗнче пулӑшу тата ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ. Музыка шкулӗнче эпир лицензи илтӗмӗр. Пӗлтӗр-ха ӗнтӗ вӑл пулать. Ҫӗнӗ профессиональнӑй программӑсемпе вӗрентме пуҫларӑмӑр. Культура ҫул пулнӑ ячӗпе кӑштах пирӗн ялти музыка шкулӗсене те кӑштах пулӑшаҫ тесе шутлатпӑр. Ну, мӗн каласшӑн, пулӑшма вӑл пирӗн хамӑрӑн тӑрӑшмалла, хамӑра кӑтартмалла, хамӑра йӗркеллӗ кӑтартӑмӑр тӗк концертсемпе, мӗнсемпе ҫӳресен вара пире тоже пулӑшаҫ тесе шутлатӑп. Ялти клубсене юсама 22 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Оборудовани валли вара 9 миллион. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем халӑха чун апачӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Шел те, хӑйсен те хальлӗхе чун туртӑмне мала хурса ӗҫлеме тивет. Тытӑмри вӑтам ӗҫ укҫи 11 000 тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май, паллах, кӑҫалхи ӗҫ-хӗле те тишкерчӗҫ. Вӑл мероприятисем тӗлӗшпе пуян пуласси куҫкӗрет. Валентина Тимофеева, Сергей Рябчиков.